John Williams ac yna i ddraint o fod gwardan yma ar Tywyn Iwborth ac Ynys Llanddwyn yn y safle ymwneud o didog Prydain gyfa. Mae'r safle yma yn bwysig ofnadwy am nifer o nodweddion cynnwys ffaith bod yna bobl dyn yma i hamddena, gweld yr treftadaeth, yr golygfeidd, ond yn bennaf mae'n bwysig i nifer o rhywogaethau prin ofnadwy. Mae nifer fawr o'r rhywogaethau yma ŵan mewn trafferth. Dros y 50 mlynedd diwethaf yma yn Iwborth, mae yna ddiriwiad aruthrol wedi bod yn y cyfanswm o dywod noeth sy'n cael ei chwthu fewn o'r arfordir yma i'r Tywyn. Mi fyddwn ni'n mynd wrthi i adfer y twyni tywod yma yn Iwborth. Yn gyntaf, yn dynnu dorchan o wair sy'n ymygu tyfiant, a wedyn yn dorri bwlcha drwy'r twyni yma tu cefn i ni. Nid hynna, ganiatau tywod glân symudol i chwthu drwy'r safle ac yma i'r cefn i ddudo a wedyn i fod o les i blanhigion a profetach prin iawn yma i'w bwrdd. Mae'r coed yma wedi cael ei tynnu ffwr ac mewn ardalau penodol mae'r bonion coed wedi cael ei rigo allan o'r tywod. Mae'r orchudd o'r nodwyddau pîn hefyd cael ei crafu oddi ar y gwynab i wedyn gael y tywod noeth yn ôl i'r gwynab fel y goedd 50 mlynedd yn ôl. Mae hyn, da ni'n gobeithio, yn mynd i olygu bod nifer fawr o rywogaethau prin nodweddiadol twyni tywod yn mynd i dychwelyd yma i Tywyn Iwborth. Mae Cyfath Naturiol Cymru wedi bod yn gwneud gwaith arloesol ar y twyni yma yn ddiweddar, ond da ni wedi bod yn gweithio am ddegawda pori a sicrhau bod y blodau'n ffynnu ar hyd y safle yma. Nid yn unig bod twyni tywod yma yn bwysig i fywyd gwyllt, ond hefyd fel arf yn erbyn llifogydd a codiad yn lefelau y môr. Nid yn unig bod twyni yn bwysig i fywyd gwyllt, ond o bethau eraill hefyd. Planwyd yn blanhigfa pîn Corsic yn yma tu cefn i fi yn ystod yr rhyfel ag y 50-degau. Fel cnwd, coed, gwaith i ddynion dychwelyd o'r rhyfel ag i sefydlu twyni tywod oddi dano fo. Mae yna rhwystrwythyr mawr o lwybra o gwmpas yr ardal hefyd sy'n bwysig i hamdden ag mae'r ffaith bod o hefyd yn cynnal poblogaeth o wywer o coch yn bwysig o safbwynt Sir Fôn. Mae'r twyni tywod yma yn Iwborth wedi esblygu a di newid a di fod yn dynamic ers milodd o flynyddoedd a fydd hynna'n parhau hefyd am mil o flynyddoedd i ddod. Mi ydym ni yma i reoli y safle yma ac i sicrhau bod o'n ffynnu i'r dyfodol a bod pobl yma yn cario ymlaen dod yma ac yn ei fwynhau.